Bom bom. Bi ti yiër mi tɔt ya bom. Ŋu tëë di ma. Ŋu lel. Ma dɔ gan man in te wän ŋä thiec jak ma lo. Gan man. Okay. Gan man in te wän ŋä thiec jak lo kualɛ go̱r kɛ biɛt kɛ luaŋ min jɛn ɔ thiaŋ. A te bikɛ kɛ nyɔn ni nɔ. Ɔ kul bur in ji duɔ jik. Ŋu dɔ thil min jik ŋu tëë di wä. Ma tëë ji̱n tëë mi tɔt di guer ji̱. Okay. Duŋ ɛn pik i̱ caŋ i̱. Ɛn pik. Mi ɛ wa cual jɛ la naŋ jɛ kä kɔn kɛ luɔ̱m mi. Cɛ rɔ lɛ wi̱i̱ lɛ tɛ la cɛ lɛ jiɛn la wee cɛ lɛ jiɛn tɛ wuni kä ma taar tëë kɛ kuën ni man mi ca lɛl la ni man ni ca ruc. Cɛ rɔ yil la dee gɔaa yɛ ɛn pik ɛn mal ɛn. Ci dun cɛ jiɛn la wee cɛ jiɛn kä di luɔ̱m mi. Kɛ ni la dee wuni jɛ ni kä American kɛ kɔn cɛ dee ca cual. Ya ca liŋ. Pal bin la ni ji̱ ɛ mɛth yɔ. La ci dun lɛl wi̱i̱ a wee la i̱ wa cɛ lɛ wuni guɔ̱m mi tëë yiw ti kä ti dee a wee duun. Bɛ la dee gɔaa. Pɔlɛ, pɔlɛ, brother. Cu lɛl. Ɛn pi ŋut dunia. Ku ci jiök ɛn ma lɛl. Ɛn ma la dee mi tëë mi la dee jiɛk ɛ la dee tɛm. Ɛn ma wa i̱ cɛ wä guɔ̱m mi la cɛ kɛ ni man ca ruet. Cɛ kulɛ wee la cɛ wä gua̱a̱th ti. Cɛ wä mɔ di ɛ woc la dee gɔaa. Cɛ wä gua̱a̱th la dee bot bot nɔnɔ. Cɛ wä gua̱a̱th thɔrɔ kɛ wa la cɛ wee la wee luk wee la. La inɔnɔ cɛ wee la wee tëë kɛ duŋ mi dee a wä la biɛ wee jɛ. Bɛ kɛ la nɛ gɔaa. Mi lat kɛ kui̱ ɛn pikin a go̱o̱r. Jɛn jiɛk ɛ kui̱ jɛn mi lat kɛ ŋa̱t ŋa̱t ci ŋa̱t ci jek ni dɔw. Bɛ gua̱a̱ mɛ ɛn thil dɔk kɛ luaŋ lat kɔn dɔk kɛ luaŋ go̱o̱r ɛ la ɛn. La nɛ jɛ gɔaa wurɛ ci bɛ jiɛ jɛ cu rɛy bot bot nɔ rɛy bot bot. Cɛ wee la i̱ wee ɣɔk wee kɛ ŋuŋ la dee wä bakil dee kɛ kulɛ. Ma duɔl la jɛ la pol.